Nase ekenyoro kia Riagongera, Nyaisero Sub-location ime ya Omachoge Church. Bono eamate ya nyagosira ape rigongera gongera etigeire amo namayianda amange, magega y'omogaka bw'amasikani boigo ore tata omwabo omokonyi bw'omogabana bw'ecounty ya Kisii omosike Joas Arthur Maangi gosiria obogima bwaye emambia ya rero ase eyemo ye chinyagitari ime y'omochi obosongo. Eamate yaye nigo yakwanera ogosira kw'omogaka Aperi Gongera. Bono yaikerete, esasireire bono, nigo aikerete akagenda nyagitari, buna achiete nyagitari, amatuko make aye ng'aki ng'a obekeirwe omoika. Bono ekero atagete obekeirwe omoika igo ng'aki yanyarekana gose, lakini rende yabeire ebahati embe osirire, omosira kwaye tata ng'aki na engaki yaye yaika, ekiagera kera omonto Nyasaye namobangerete amatuko aye. Inche nagosaba ng'a Nyasaye amobeke ase agaya. Ekiagera amatuko, kera omonto nabwate amatuko aye, erio bono nere nengaki yaye yaika. Abarai ao nigo bagendete goika ase enka y'omogaka gongera ase abande babo batomire amagombo ase chinchera chi'ekerero chi'omotandao. Ase abange babo bamotogirie omogaka oyio na goteba buna noyomo ase baria bake banchete amasomo na amagenderero ase orogongo rwa Gusii, na komotogia ase egeka keria amenyire ase oboiko bw'ense. Naicha ase okobabeisia na kobaa pole ase ogosirerigwa na omogaka gongera. Nairobi narwa, bono mambia naminyokire gocha, naigire chinsa echi egere nsange nabarabwo engaki eye y'amakong'u. Namanyire ase abanto bonsi ekenyoro kia riagongera, ekenyoro abamachoge chache south na abamachoge kwa jumla, oyo na omoziba banyorire, igo nabaeire pole yane. Kwa niaba yane na abanto baane korwa Bogetutu, Chache South, na abanto b'etaoni bonsi baria bamanyete na Abagetutu kwa jumla. Nyagosira nigo aiboretwe omwaka bw'elifu eyemo chimia kianda na emerongo ebere ase asiririe obogima bwaye rituko ria rero mambia, kabwate emiaka emia eyemo amo noyomo. Emeroberi y'okomoenia ya nyagosira omogaka Abeli gongera-gongera nigo yachakigwe ase rituko ri'okomoenia rirararigwe ase amatuko a bwango iga. Eamate yonsi ya Getembe nigo yatomire amagomba abo. Ginkoripoteri egetaseni kia Getembe, erieta riane Isaya Maobe.